Hk'e te leh, yawˇ hui chaw htaꞈ hpehˇ leh, Shiˉloꞈ venˇ hk'aw teh taˍ ve kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ htaꞈ ca taˆ-e tcuh ve yoˬ. Eˇliˆ ve yaˇ paˍ Hawˇhpiˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ htawˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo pa nhaˉ gaˬ la htaˇ, g'a hpfuhˇ-a laˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ laˇ htaˇ, awˉ lawˉ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai leh naˍ, aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ htaꞈ g'a te peuˬ leh naˍ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ g'a ve yoˬ. Pa haˉ chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a ve yoˬ. Oˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ nyi mawˬ ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˬ. G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ jaw k'ai-a veuˬ.